Iti panagtultuloy ti kang na nadamag. Naladingit a damag kakailyan, pimusay ti 5 alalaki bayat a nasugatan dagiti dadduma a pasahero a nakalugan iti 6-wheeler truck, kalpasan a nabaligtad iti National Highway, ijay Sitio Buway, Poblasyon Kabayan, Benguet, Itay, Agsapa. May basar iti kaudyan nga investigasyon, talupulog at siyam nga individual ti nakalugan iti truck. Nagapuda ito iti Mountain Province ket agturong ijay Nueva Vizcaya idi napasamak ti insidente. Nakalasat ken saan na nasugatan ti 12 a pasahero bayatan na iturong iti pagadagos iti pagagasan dagiti pasahero a naglakam iti dunor. Posible ang mechanical defect ti rason iti nasao nga aksidente. We have also coordinated with the LGU of Bauco since the passengers majority came from the municipality of Bauco. So with the casualties and injuries, 10 patients with multiple head injuries and fractures were referred to Dennis Molintas District Hospital at Bukod, Benguet. And then 12 patients with minor injuries were treated at the Kabayan RHU, including the driver of the vehicle. And the 12 passengers with no injuries temporarily accommodated at the Kabayan RHU and Poblasyon Barangay Hall. Padaanan pa iti kanayunan nga update mainay iti daytoy nga insidente ditoy PTV Cordillera.